Kommuneqarfik Sermersuumi ippassaq borgmesterinngortoq Charlotte Ludvigsen sulilluni aallartippoq. Sulinissamini partiit qalipaatai apeqqutaatinnagit suleqateqarsinnaaneq, naaperiuteqarsinnaaneq, oqaloqateqarsinnaanerlu pingaartillugit suliniarluni ullumi oqarpoq. Misigisimavunga amerlanerpaartaatigut illuatungiliut aamma peqatigisarlutigit taakkunani aalajangigassani annertuuni. Aamma taanna takorloorpara ingerlatiinnarnissaa. Inuugujoq. Pingasunngornermi Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilai tamakkuupput. Allanilli aamma ilanngutassiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Nuna tamakkerlugu meeqqat inuusuttuaqqallu sumiginnarneqarsimasut ukiut quli ingerlaneranni ikilisinniarnissaannut Naalakkersuisut pilersaarusiornialerput. Uani oqarpugut ukua anguniagaq soorlu tallimaqiusanngorlugit oqarutta. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu sumiginnarneqarsimasunut sullissisarneq pitsanngortinniarlugu nuna tamakkerlugu suliassamut pilersaarusiaq ukiaru Inatsisartut ataatsimiilerpata saqqummiunneqassaaq. Inornartumilli suliamik aallartitsinnginnissaq Martha Abelsenip pingaartippaa. Kommuni susassaqarfigilluinnarmatigit pingaaruteqartorujussuummat taakkua killiffii aallaavigalugit. Qaninnerusoq eqqarsaatigalugu qanoq aaqqiissaagut, ungasinnerusoq qanoq eqqarsaatigalugu qanoq aaqqiisariaqarpugut. Suliassamut pilersaarusiaq qaqugu suliaralugu aallartinneqassanersoq suli Naalakkersuisup oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Taakkua suliat Inatsisartuni, taakkua suliakkiissutigimmassuk ukiamut saqqummiunneqareerpat qanoq sukkatigisumik alloriaqqittoqassanersoq tikinneqassaaq. Pilersaarusiap pilersinneratigut kommunini inunnik isumaginnittoqarfiit sullissinerat pitsanngorsarniarneqarput. Ilaatigummi taamaaliornikkut meeqqat inuusuttuaqqallu sumiginnarneqartartut ikilisinniarneqarput. Tassa Naalakkersuisuniit kissaatigivarput iliuusissatut pilersaarut una sivisuumik atuuffeqartariaqartoq, tassa immaqa oqarutta ukiut qulit ingerlanerani sumiginnaasarneq nungutinneqavissinnaanissaa angorusupparput, imaluunniit oqallinnerup killilissavaa, periusissiap takutissavaa, minnerpaamik ukiut qulit ingerlasariaqarpoq, sapinngisamillu immaqa sivisunerussaaq. Pilersaarusiap saniatigut ilaqutariinnut politikki aamma Inatsisartunut ukiaru saqqummiunneqartussaavoq. Taanna killiliisussaassaaq uuma iluani suliassaqarfiup ilaqutariinnut tunngasut, taava kommunini ataasiakkaani, taava soorunami una sumiginnagaasarnermut pilersaarusiaq aamma taputartuunneqassapput, ila sakkussat assigiinngitsut imminnut atasut saqqummiunneqassapput ukiaru ataatsimiinnermi. Naalakkersuinikkullu iliuusissanik pilersaarusiorluarnikkut sumiginnaanerit ikilisinneqarsinnaasut isumaginninnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Uanga neriulluarfigisorujussuuakka, ila inatsisiliorpugut soorunami meeqqat tapersersorneqarnissaat inatsit 2017-imi atuutilersoq. Kisianni tassanngaanniit immitsinnut inorsipajaarluta anguniagassaqarpugut assigiinngitsunik. Kisianni taakkua pilersaarusiat peqatigalugit ingerlakkutsigit sulisut aamma naammassisinnaasai alliartortillugit anguniagassat angusassallu uagutsinnut tulluuttut anguneqarsinnaassammata neriulluarfigisorujussuuara. Tamassi pilluaritsi. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen igalaajarneqarpoq. Tamanna pivoq Nuummi Nuutoqqami Naalakkersuisut siulittaasuanut inigititap illu eriagisap B-29 igalaavisa ilaat marlunngormat nalunaaqutaq 16.30 missaani aserorneqarmat. Angut aseruisoq aalakoorluni igalaamik aseruisuusoq politiit sillimasuisa pisortaata Søren Bendtsenip KNR-imut paasissutissiissutigaa. Angut pineqartoq tigusarineqarpoq aserorterisimasutullu unnerluutigineqarluni. Naalakkersuisup siulittaasuanut aserorterinerummat pisoq peqqarniitsutut nalilerneqartoq sillimasut pisortaata Søren Bendtsenip oqaatigaa. Aserorterineq pineqarmat angut eqqartuussivimmut sassartinneqanngilaq. Aserorterisimasutullu unnerluutigineqareerluni kingorna iperagaavoq. Angutip suna naammagittaalliutigisimaneraa Søren Bendtsenip oqaaseqarfigisinnaanngilaa, aserorterinerminullu akiligassinneqassasoq paasissusissiissutigaa. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsip gruppiani siulittaasoq Uju Petersen Inuit Ataqatigiinneersoq marlunngornerup ullaavani tunuarpoq. Tamanna KNR-imut nalunaarutigaa. Asii Chemnitz Naruppi borgmesteritut tunuarneranut atatillugu avissaartuuttoqanngitsoq nalunaarummini Uju Petersen erseqqissaavoq. Asiip tunuarneratigut kommunalbestyrelsimi ilaasortat amerlanerussuteqartut 32-nik ukiulik Charlotte Ludvigsen borgmesterissatut toqqarpaat. Borgmesterip tullia siulleq tassaalerpoq Uju Petersen, borgmesterillu tulliata aappaa tassaalerluni Harald Bianco aamma Inuit Ataqatigiinneersoq. Qullissat akiatungaani Ivissussat Qaqqaata kangiatungaani nuna ippassaq marlunngornermi sisoorsimavoq. Sisoorsimasoq Avannaata Kommuniata upalingaarsimanermut suliaqartitaanit ullumi alakkarneqarmat qaqqat nikerarnera unissimasoq paasineqarpoq. Tassaana Sullorsuaq, Vaikatsi, Saqqaajuna, Qullissaajuna, tassaana Ivissussat Qaqqaata kangiatungaani paatsuullu akornanni pujorsimasoq qaqqaq brandformandip saqqami oqaatigivaa. Avannaata Kommuniata saqqami qatserisartuisa aqutsisuat ullumi pingasunngornermi sisoorfiusimasumut alakkarteritinneqarpoq. Taassumalu nuna sisoorfiusimasoq pujorunnaarsimasoq Avannaata Kommuniani upalungaarsimanermut pisortamut ualilluartoq nalunaarutigisimavaa. Tassa massakkoqqinnaaq isikkuatut isikkoqartillugu pujorunnaarsimanera immaqa ernumassutaasinnaasut immaqa qaangiupput, tassa unnuaq pujulernerat nalaani ernumasut arlaqarsimapput, aamma taanna Facebookikkut takuneqarsinnaavoq. Sullorsuarmi tassa Vaikatsimi qaqqanit ulorianartumik sisoortoqarsinnaanera annertuumik aarlerinartoqartoq upalungaarsimanermut ataatsimiititaliap januaarimi saqqummiuppaa. Tassa massakkorpiaq ualingaatsiarnerani saqqami brandformandi oqaloqatiginerani ulorianarpallaanngitsutut naleerparput, tassa qaqqaq nikerarnera unikkallarsimavoq, pujorunnaarpoq. Taamaalilluni aamma sillimaniarnerput ingerlaannarpoq. Piareeqqaannaavippugut tassa arlaatigut pisoqassanaasuulugu taavani qaqqanik nakkaartussanik. Qullissani aasarsiortoqarnissaa inerteqqutigineqanngitsoq aamma januaarimi saqqummiunneqarpoq. Taamaattorlu mianersortumik periuseqartoqarnissaa inassutigineqarpoq. Soorlu aamma Sullorsuarmi tuperluni unnuisoqassappat sapinngisamik qatsissumi tupertoqartarnissaa innersuussutigineqartoq. Kisianni inuit sillimassapput taavalu aamma alaatsinaalluarlutik arlaannik pisoqarnissaa. Hongkongimi naalakkersuisoqarfiup eqqaani akerliussutsimik takutitsisut aqquserngit pingaarnerit pingasunngornermi asserpaat. Hongkongimi innuttaasut eqqartuunneqarlutik pineqaatissinneqarsinnaasussatut pasisat Kinami eqqartuussisunut suliassanngorlugit tunniunneqarsinnaalernissaat inatsisissatut siunnersuummi ammaanniarneqarpoq. Tamannalu innuttaasut akerliuffigaat. Tunniutiinnarsinnaanngilagut naalakkersuisummi piumasaqaatigut soqutiginagit tusaanngitsuusaarpaat. Ilinniartut inuusuttuunerusut aqqusinernik assersuipput. Nutaarsiassaqartitsivit arlallit naapertorlugit illoqarfissuarmi millionilikkaannik inulimmi inuit millionit sinnerlugit sapaatiummat akerliussutsimik takutitsinermi aamma peqataapput. Hongkongimi Kinamut ilaasumi annertuumilli namminersortuusumi inuit amerlaqisut ernummatigaat inatsisissatut siunnersuut atuutilissappat pisortat politikkikkut akerlerisaminnut pillaatitut atortalissagaat. Hongkongillu pisortaanerata Carrie Lamip tunuarnissaa akerliussutsimik takutitsisut ilaasa piumasaraat. Carrie Lamip tunuarnissaa inatsisillu tunuartinneqarnissaa piumasaraarput. Kinami eqqartuussivinni eqqartuussinerit pituttorsimasuunissaat aamma naapertuilluartuunngitsuunissaat inuillu piginnaatitaaffii unioqqutinneqartarnissaat inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliniaqatigiiffiisa arlaleriarlutik ernummatigineqartarpaat. Ugandami inuit minnerpaamik pingasut ebolamik toqquteqarsimasut nunarsuaq tamakkerlugu peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffik WHO ilisimatitsivoq. Tassami nukappiaraq tallimanik ukiulik ebolamik toqquteqarsimasoq paasineqarpoq. Nappaat Congomit Ugandamut siaruaattoq aatsaat siullerpaamik naammattoorneqarpoq. Ebolallu tuniluutinnginnissaa anguniarlugu innuttaasut raatiukkut siunnersorneqarput. Naalakkersuisoqarfimmiit raatiukkut ullaaq manna siunnersorneqarpugut assammissassannginnitsugut. DR Congomit inuit 2000-it sinnerlugit ebolamik nappaateqartutut nalunaarsorneqarsimapput, inuillu 1300 sinnerlugit nappaammik toqquteqarsimallutik. Ruslandimi innuttaasut aamma ullumi pingasunngornermi akerliussutsimik takutitsipput. Inuillu 200 tigusarineqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Politiit tunngavissaqanngitsumik pasilliuteqartarnerat akerliuffigalugu akerliussutsimik takutitsipput. Tusagassiortoq ilisimaneqarluartoq Ivan Golunov ikiaroornartulerisutut unnerluutigineqaraluarluni tigusarineqaraluarpoq, ikiaroornartulerisimaneranilli uppernarsaatissaqanngimmat ippassaq iperagaalluni. Ivan Golunovip tigusarineqarnerani pooqattaq ikiaroornartunik ulikkaartoq nassaarineqarsimasoq politiit oqaatigaat. Ivan Golunovimulli illersuisut oqarput ikiaroornartoq politiinit inaalinneqarsimasoq. Golunov Moskvami atorfilittat qaffasissumik inissisimasut peqquserluttarnerat misissuiffigalugu tusagassiornermini aallutarisaraa Ritzau allappoq. Kommuneqarfik Sermersuumi ippassaq borgmesterinngortoq Charlotte Ludvigsen ullumi sulilluni aallartippoq. Sulinissamini suleqateqarsinnaaneq, naaperiuteqarsinnaaneq, oqaloqateqarsinnaanerlu pingaartillugit suliniarpoq. Partiit qalipaatai apeqqutaatinnagit pingaarnertullu suliassaasa ilai makkuupput. Meeqqat inuusuttut atugarisaat pillugit suliniutit ingerlateqqiinnarniarpai. Siorarsiorfimmut tunngasut Kommuneqarfik Sermersuumilu inissaaleqinermut akiuinissamut pilersaarutit ingerlateqqinniarpai. Utoqqaat atugarisaat pitsanngorsaaffiginiarpai. Isumaginninnermut ajornartorsiutit qaangerniarlugit aningaasaqarnikkut ineriartortitsineq aallunniarpaa. Inuussutissarsiortut qanimut suleqatiginerisigut. Takornarialerineq aamma siuarsarniarpaa. Tamakkulu suliassarpassuit kivinnissaannut ernumannginnerarpoq. Amerlasoorpassuit suliagut politikkikkut toqqammavilerneqareernikuugamik, taavalu aamma massakkut piviusunngortinneqarnera suliarineqarluni. Taamaattumik ernumanngilanga suliatsinnut aamma misigisimavunga amerlanerpaartaatigut illuatungiliuttut aamma peqatigisarlutigillu taakkunani aalajangigassani annertuuni. Aamma taanna takorloorpara ingerlatiinnarnissaa. Borgmesterinngortoq Charlotte Ludvigsen 32-nik ukioqarpoq. Nuummi inunngorpoq peroriartorlunilu. Anaanaavorlu kisimiittoq. Ataguli Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterinngorlaaq Charlotte Ludvigsen ilisaritilaariartigu. Inuit Ataqatigiit Kattuffiat. Charlotte Ludvigsen anaanaavoq kisimiittoq 32-nillu ukioqarluni. Erneqarpunga, taanna inuusuttuaranngulerpoq. Borgmesterinngunnginnerminilu isumaginninnermut suliffeqarnermillu ataatsimiititaliami siulittaasuuvoq. Taassumalu saniatigut allamik suliffeqarsimalluni. Saniatigut suliffeqaraluarpunga regnskabilerisutut, tassa aningaaserisutut, taava tassa massakkut ippassaminngaanniit borgmesteritut sulillunga aallartippunga. Charlotte Ludvigsen imigassamik ajornartorsiorfiusumi peroriartorsimavoq. Taamaattumillu ileqquniit kingornuttaattakkanit aniguisuulluni. Angerlarsimaffiup iluani imigassamik atuineq aamma taanna soorunami atugaanikuuvoq, taamaattumik aamma tassuuna oqartarpunga allannguisuullunga. Tamaani aamma kommunalbestyrelsimi ataatsimiittarfigisarput. Borgmesteritut sulineq siulleq ulloq manna aallartippaa. Maanilu kommunalbestyrelsi ataatsimiikkaangat siuttuusassaaq. Politikkikkulli sulineq aatsaat aallartinngilaq, meeraallunili nuannarilersimavaa. Meeraaninninngaanniit, folkeskoleminngaanniit, elevrådimi taavalu aamma klubbini, soorlu klubrådini peqataasarnikuullunga oqallinneq, taavalu aamma Immaqa innuttaasunut immaqaluunniit atuisunut pitsaanerpaaq angorusuttarlugu. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteriusimasoq Asii Chemnitz Narup maanna paarlallugu sulisussanngorpoq. Asiip borgmesteriunnaarnera aliasuutigigaluarlugu sulinissaminut piareersimavoq. Aamma una arnaq piginnaanigissuugami aamma sulilluartuulluni anguniagaqartuulluni. Taannartaatigut inuulluaqqunera assut uagutsinnut aamma attortitsivoq. Kisianni taamaakkaluartoq misigissutsikka marloqiusaasorujussuupput. Soorunami taanna aliasunnera kisianni aamma una akisussaaffik tigusara annertuujugami soorunami aamma taanna pissangassutigisorujussuuara. Charlotte Ludvigsen allaffimmi fuldmægtigitut ilaatigut ilinniagaqarpoq. Borgmesterip allattaatut 2013-imiit 2014-imut aamma sulinikuulluni. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatitta ilai, nutaarsiassaatigut allat kiisalu Qanoruumi aallakaatereerikkagut knr.gl-ikkut alakkarsinnaavatit, unnussiorluarisi.